Ata Robindro Reang sarui mai chá ye tong phuh wo, aska samani khe brain stroke ong ye thoipleing ye thanng. Bung thoipleing mi hing si khe, gru gru khe no bung no Ananda Bazar hospital wo tnang yag ha. Ananda Bazar hospital wo le tnang yag ye no, aro le maisi ya hing ye arao ye hoih yag ha. Mukunda hospital wo souh ha. Mukunda hospital wo souhpai ye aro pho no sa yag ha, ro le paisi ya hing ye. Nrao no chung refer se khe nai ha. Nrao nouh wo tnang mchu khe, patient no nouh wo pho no tnang nai ha hing ye. Taoh wo khe jephung rasto hing ye Shillong ni Nigrain hospital wo refer khe yag ha. Hing khe taoh wo patient ni treatment khe ye tong ou. Himba taoh wo patient no treat khe yag naima baoh ye rangkhou poicha pho no gbangma nang ou. Rangkhou poicha pho no gbangma nangmo ni ong baoh ye patient ni mta, bahanao, bihih joto lachi kri ya khe social media wo phai ye joto public luku rao thing yo sasu nangkhruh naima baoh ye joto no saing ou. Hing khe sorkar ni brouh rao dei yo pho, himba sorkar ni dei yo pho brang nangkhruh naima saing ha. Bini tai klung bipodo biaram hamya. Saoh ni thing yo mphuh wo kláinai le keha pho sisao ja ya ba. Are ong mi chung jephuh pho aware ong ye tongnai nang ou. Phai di hing khe takhum brouh chung joto Ata Robindro baoh ye prathona khe khruhlai na, akhe je yakchuhmo phai di chung bung no daiphroi phroi khe hamya tuibi naima baoh ye chung joto khawa khaunoi bsa mai chung nangkhruhlai na. Screen wo nuhmo brang ni account number, akhe phone number, himba Google Pay yo dei pho nrao hoihmai nai. Phai di hing khe takhum khurao chung joto nangkhruhlai na, akhe joto zaga wo bo video no share khe nai baoh ye nrao joto no ma kaba ou, khakchang ha. Tini yo taoh nrao ro ma phailaimo le kman karon no ma phailai mi? Aini bsai stroke ong ye, ong thanng baoh ye ro Shillong hospital wo ma phai se. Mphuh nching yo stroke ong klái? Sonibar hor nching yo mai chálai ye tongmo. Stroke ong thanng mi aska sa wo ong khe Anando hospital wo tuinai ha, arpho mai ya. Ong khe Shillong hospital, Makundo hospital wo thannglai ja ha, arpho mai ya hing ye hoih ya ha. Ong khe taoh khe bo Shillong hospital wo phailai ye tong ja ou. Hing khe nini bsai le, nini bsai ni taoh wo bini brain stroke ongmo le, taoh wo jora le bung brekhe ye ong tong? Taoh jora pho asuh moha mata bila kroi kho, buchu asama kroi kho ong tong ou. Ano bipodo no onglai ha, sakthang wo no hor khe onglai ma tong ha. Khe sorkari ni thing yo sasu saijo rao de mai no hing ye ma sajam se. Nrao joto no ma sa nang ha. O, nrao khe kaya bai chuh ya onglai ye tongjamo ni baoh ye? Khe nrao khe bron kláilai? Anando Sagar ni Tripura. O, Anando Sagar, para khe Anando Sagar, North Tripura ni ne? Ro Shillong ni GRIMS hospital wo. Hing khe nini mung le kma? Hosaboti kma, Hosaboti Reang de? O, hing khe nini mung le? Aini mung khe Sastroboti Reang. Hing khe nung le abo brain stroke ongnaiha le kma klái? Brain stroke ongnaiha hing khe ang khe bahanao. Bo khe aini mbachoi, je taoh wo klái tongnai khe aini mta houhgra thaoh se. Hing khe bung brain stroke askasa wo ong ye thanng ha, chung ro bu mai ya, ro bu mai ya, chini Anando Bazar wo bu mai ya, hing khe hor bsing hor chung khaihblunglai no je chambi chung Makonda wo souhlai phi ja ha. Souhlaimo ni aro wo pho no chung no erao ye ri phi ha. Chung le bo le mai ya, tuinang sti hing no. Abo rung khe chung hor sal hing ya khe ye, jepho naithaohmo kathaohmo hing pho chung nuh yama zaga wo no souhphailai ye bo Shillong hospital bo ni GRIMS hing yagma wo no chung souhphailai ye tuibi ha. Doctor rao sa ou, bo le taoh le mai si ya hing no hing yag ou. Arpho thoi pho thang pho nang, bo no naigra si di hing ye chung brao no ma hing ha. Hingmo ni yakgu khe mya ni jora wo pho no chung no hing yag ha, betha serious se hing ye. Bo le taoh le last se, bung le chung pho se samai ya hing yag thanng ha. Ang bo ye taoh wo jora pho no bung ma siphai mai ya khou, bahhu bahcha mai ya bung pho, bung taoh wo mkoih rao phiao mai ma rao le ro hing pho no siphi ya khou bo ye. Abo ni baoh ye nrao brao joto no chung kaya ong ye ma tongmo, ong tongmo ni baoh ye. Nrao brao joto mma-mpha, joto suh bo si ye tongnai rao, nuh ye tongnai rao joto no ma saing sa ha sorkar ni deing yo pho. Saijo khe ye no ma saing khaoh jam no ong ja ha. Ma ong khe kaya chuh ya khe onglai ye tongmo ni baoh ye. Bipodo tothoh ye tongmo ni baoh ye. Ma saing jam no ong ha. Hing khe abo brain stroke ongnaiha ni mmung le kma? Brain stroke ongnaiha ni khe Rubendro Reang. Bini bosi le bsa kaha la? Bini bosi khe 42 bosor bini bosi khe. Bini para le bro wo? Bini para Anando Sagar, North Tripura.